Chers téléspectateurs de la chaîne Les Prières du Bon Chrétien, aujourd'hui, nous nous penchons sur un ensemble de psaumes particulièrement puissants et bénéfiques pour notre bien-être spirituel et physique. Psaumes sont des trésors de sagesse et de réconfort qui nous offrent la possibilité de trouver le repos, la protection et la paix pendant notre sommeil. Le sommeil est un don précieux de Dieu, un temps de repos et de renouvellement pour notre corps et notre esprit. Cependant, nous sommes souvent confrontés à des nuits agitées, troublées par l'anxiété, les soucis et les peurs. C'est là que ces psaumes peuvent intervenir, nous offrant une ressource spirituelle pour apaiser notre esprit et trouver la tranquillité dans la présence de Dieu. Le premier psaume puissant pour dormir nous guide vers une confiance totale en Dieu, nous rappelant que nous pouvons nous reposer en lui en toute sécurité. Nous déposons nos fardeaux et nos inquiétudes entre ses mains aimantes, sachant qu'il veille sur nous pendant notre sommeil. Le deuxième psaume puissant pour dormir nous invite à rechercher la protection divine. Nous nous réfugions sous l'abri du Très-Haut, confiants dans sa présence constante et dans sa capacité à nous garder des dangers et des maux de la nuit. Le troisième psaume puissant pour dormir nous rappelle que même dans les moments de ténèbres, Dieu est notre lumière et notre salut. Nous trouvons le réconfort et la force nécessaires pour affronter les défis de la vie nocturne, car sa présence éclaire notre chemin. Le quatrième psaume puissant pour dormir nous conduit vers une paix profonde et durable. Nous nous abandonnons à la volonté de Dieu, sachant qu'il nous accorde un sommeil paisible et réparateur, loin des agitations du monde. Le cinquième psaume puissant pour dormir nous invite à louer Dieu même pendant la nuit. Nous élevons nos voix dans la reconnaissance et l'adoration, sachant que sa louange chasse les ténèbres et remplit notre cœur de joie. Le sixième psaume puissant pour dormir nous rappelle que Dieu nous entoure de sa fidélité et de sa protection. Nous nous reposons dans son amour inébranlable, sachant que rien ne peut nous séparer de son étreinte bienveillante. Enfin, le septième psaume puissant pour dormir nous encourage à placer notre confiance en Dieu, notre refuge et notre forteresse. Nous trouvons le calme et la sécurité dans sa présence, sachant qu'il est notre défenseur et notre protecteur. Chers amis, que ces psaumes puissants pour dormir nous accompagnent dans nos nuits, nous apportant la paix et la sécurité que seul Dieu peut donner. Puissions-nous nous tourner vers lui avec une foi sincère, sachant qu'il est toujours prêt à répondre à nos prières et à veiller sur nous pendant notre sommeil. Au nom de Jésus-Christ, notre source de paix et de repos, Amen. Au chef des chantres, sur Biche de l'Aurore, psaume de David. Mon Dieu, pourquoi m'as-tu abandonné? Et t'éloignes-tu sans me secourir, sans écouter mes plaintes? Mon Dieu, je crie le jour, et tu ne réponds pas, la nuit, et je n'ai point de repos. Pourtant tu es le Saint, tu sièges au milieu des louanges d'Israël. En toi se confiaient nos pères, ils se confiaient, et tu les délivrais. Ils criaient à toi et ils étaient sauvés. Ils se confiaient en toi et ils n'étaient point confus. Et moi, je suis un ver et non un homme, l'opprobre des hommes et le méprisé du peuple. Tous ceux qui me voient se moquent de moi. Ils ouvrent la bouche, secouent la tête. Recommande-toi à l'Éternel. L'Éternel le sauvera, il le délivrera, puisqu'il l'aime. Oui, tu m'as fait sortir du sein maternel, tu m'as mis en sûreté sur les mamelles de ma mère. Dès le sein maternel, j'ai été sous ta garde, dès le ventre de ma mère, tu as été mon Dieu. Ne t'éloigne pas de moi quand la détresse est proche, quand personne ne vient à mon secours. De nombreux taureaux sont autour de moi, des taureaux de Basan m'environnent. Ils ouvrent contre moi leur gueule,
semblable au lion qui déchire et rugit. Je suis comme de l'eau qui s'écoule, et tous mes os se séparent. Mon cœur est comme de la cire, il se fond dans mes entrailles. Ma force se dessèche comme l'argile, et ma langue s'attache à mon palais. Tu me réduis à la poussière de la mort, car des chiens m'environnent, une bande de scélérats rôde autour de moi, ils ont percé mes mains et mes pieds. Je pourrais compter tous mes os. Eux, ils observent, ils me regardent. Ils se partagent mes vêtements, ils tirent au sort ma tunique. Et toi, Éternel, ne t'éloigne pas. Toi qui es ma force, viens en hâte à mon secours. Protège mon âme contre le glaive, ma vie contre le pouvoir des chiens. Sauve-moi de la gueule du lion, délivre-moi des cornes du buffle. Je publierai ton nom parmi mes frères, je te célébrerai au milieu de l'assemblée. Vous qui craignez l'Éternel, louez-le. Vous tous, postérité de Jacob, glorifiez-le. Tremblez devant lui, vous tous, postérité d'Israël. Car il n'a ni mépris ni dédain pour les peines du misérable, et il ne lui cache point sa face, mais il l'écoute quand il crie à lui. Tu seras dans la grande assemblée l'objet de mes louanges. J'accomplirai mes vœux en présence de ceux qui te craignent. Les malheureux mangeront et se rassasieront, ceux qui cherchent l'Éternel le célébreront. Que votre cœur vive à toujours. Toutes les extrémités de la terre penseront à l'Éternel et se tourneront vers lui. Toutes les familles des nations se prosterneront devant ta face. Car à l'Éternel appartient le règne, il domine sur les nations. Tous les puissants de la terre mangeront et se prosterneront aussi. Devant lui s'inclineront tous ceux qui descendent dans la poussière, ceux qui ne peuvent conserver leur vie. La postérité le servira. On parlera du Seigneur à la génération future. Quand elle viendra, elle annoncera sa justice. Elle annoncera son œuvre au peuple nouveau-né. Au chef des chantres, de David, pour souvenir. Ô Dieu, hâte-toi de me délivrer. Éternel, hâte-toi de me secourir. Qu'ils soient honteux et confus ceux qui en veulent à ma vie. Qu'ils reculent et rougissent ceux qui désirent ma perte. Qu'ils retournent en arrière par l'effet de leur honte ceux qui disent « Ah, ah !» Que tous ceux qui te cherchent soient dans l'allégresse et se réjouissent en toi. Que ceux qui aiment ton salut disent sans cesse « Exalté soit Dieu !» Moi, je suis pauvre et indigent. Ô Dieu, hâte-toi en ma faveur. Tu es mon aide et mon libérateur. Éternel, ne tarde pas. Cantique de David. L'Éternel est mon berger. Je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme. Il me conduit dans les sentiers de la justice à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête et ma coupe déborde. Oui,
le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Au chef des chantres, ne détruis pas, hymne de David. Lorsqu'il se réfugia dans la caverne, poursuivi par Saül. Aie pitié de moi, ô Dieu, aie pitié de moi. Car en toi mon âme cherche un refuge. Je cherche un refuge à l'ombre de tes ailes, jusqu'à ce que les calamités soient passées. Je crie au Dieu très haut, au Dieu qui agit en ma faveur. Il m'enverra du ciel le salut, tandis que mon persécuteur se répand en outrage. Pause. Dieu enverra sa bonté et sa fidélité. Mon âme est parmi des lions. Je suis couché au milieu de gens qui vomissent la flamme, au milieu d'hommes qui ont pour dents la lance et les flèches, et dont la langue est un glaive tranchant. Élève-toi sur les cieux, ô Dieu, que ta gloire soit sur toute la terre. Ils avaient tendu un filet sous mes pas, mon âme se courbait, ils avaient creusé une fosse devant moi, ils y sont tombés. Pause. Mon cœur est affermi, ô Dieu. Mon cœur est affermi. Je chanterai, je ferai retentir mes instruments. Réveille-toi, mon âme. Réveillez-vous, mon luth et ma harpe. Je réveillerai l'aurore. Je te louerai parmi les peuples, Seigneur. Je te chanterai parmi les nations. Car ta bonté atteint jusqu'aux cieux et ta fidélité jusqu'aux nues. Élève-toi sur les cieux, ô Dieu, que ta gloire soit sur toute la terre. Au chef des chantres, sur la flûte, cantique de David. L'insensé dit en son cœur, « Il n'y a point de Dieu. » Ils se sont corrompus. Ils ont commis des iniquités abominables. Il n'en est aucun qui fasse le bien. Dieu, du haut des cieux, regarde les fils de l'homme, pour voir s'il y a quelqu'un qui soit intelligent, qui cherche Dieu. Tous sont égarés. Tous sont pervertis. Il n'en est aucun qui fasse le bien, pas même un seul. Ceux qui commettent l'iniquité ont-ils perdu le sens? Ils dévorent mon peuple, ils le prennent pour nourriture, ils n'invoquent point Dieu. Alors ils trembleront d'épouvante, sans qu'il y ait sujet d'épouvante. Dieu dispersera les eaux de ceux qui campent contre toi. Tu les confondras, car Dieu les a rejetés. Oh, qui fera partir de Sion la délivrance d'Israël? Quand Dieu ramènera les captifs de son peuple, Jacob sera dans l'allégresse, Israël se réjouira. Au chef des chantres, psaume de David, cantique. Avec confiance, ô Dieu, on te louera dans Sion, et l'on accomplira les vœux qu'on t'a faits. Ô toi, qui écoutes la prière, tous les hommes viendront à toi. Les iniquités m'accablent, tu pardonneras nos transgressions. Heureux celui que tu choisis et que tu admets en ta présence pour qu'il habite dans tes parvis. Nous nous rassasierons du bonheur de ta maison, de la sainteté de ton temple.
Dans ta bonté, tu nous exauces par des prodiges, Dieu de notre salut, espoir de toutes les extrémités lointaines de la terre et de la mer. Il a fermi les montagnes par sa force, il est saint de puissance. Il apaise le mugissement des mers, le mugissement de leurs flots et le tumulte des peuples. Ceux qui habitent aux extrémités du monde s'effrayent de tes prodiges. Tu remplis d'allégresse l'Orient et l'Occident. Tu visites la terre et tu lui donnes l'abondance, tu la combles de richesses. Le ruisseau de Dieu est plein d'eau. Tu prépares le blé quand tu la fertilises ainsi. En arrosant ses sillons, en aplanissant ses mottes, tu la détrempes par des pluies, tu bénis son germe. Tu couronnes l'année de tes biens, et tes pas versent l'abondance. Les plaines du désert sont abreuvées, et les collines sont ceintes d'allégresse. Les pâturages se couvrent de brebis, et les vallées se revêtent de froment. Les cris de joie et les chants retentissent. Au chef des chantres, avec instruments à cordes. Psaume de David. Quand je crie, réponds-moi, Dieu de ma justice. Quand je suis dans la détresse, sauve-moi. Aie pitié de moi. Écoute ma prière. Fils des hommes, jusque à quand ma gloire sera-t-elle outragée? Jusque à quand aimerez-vous la vanité? Chercherez-vous les mensonges? Pause. Sachez que l'Éternel s'est choisi un homme pieux. L'Éternel entend quand je crie à lui. Tremblez et ne péchez point. Parlez en vos cœurs sur votre couche, puis taisez-vous. Pause. Offrez des sacrifices de justice et confiez-vous à l'Éternel. Plusieurs disent, qui nous fera voir le bonheur? Fais lever sur nous la lumière de ta face, ô Éternel. Tu mets dans mon cœur plus de joie qu'ils n'en ont quand abondent leur froment et leur mou. Je me couche et je m'endors en paix, car toi seul, ô Éternel, tu me donnes la sécurité dans ma demeure. Psaume puissant pour dormir, qui nous offre une source d'inspiration et de réconfort dans nos moments de repos nocturnes. Alors que nous concluons notre exploration de ces psaumes, permettez-moi de partager avec vous quelques réflexions finales. Ces psaumes nous rappellent que notre relation avec Dieu ne se limite pas aux heures éveillées de la journée, mais s'étend également à nos moments de sommeil. Ils nous offrent des outils spirituels pour apaiser nos esprits, trouver la paix dans sa présence et dormir en toute confiance. Au travers de ces psaumes, nous découvrons que nous pouvons nous reposer en Dieu en toute sécurité. Nous pouvons lui confier nos fardeaux, nos inquiétudes et nos peurs, sachant qu'il veille sur nous et prend soin de nous pendant notre sommeil. Nous apprenons également que la protection divine est disponible pour nous. Nous pouvons nous réfugier sous l'abri du Très-Haut, confiant dans sa capacité à nous garder des dangers et des maux de la nuit. Sa présence nous entoure de sécurité et de tranquillité. Dans ces psaumes, nous découvrons aussi que Dieu est notre lumière même dans les moments de ténèbres. Sa présence éclaire notre chemin, dissipant nos craintes et nous donnant la force de traverser les nuits les plus sombres. Nous sommes également encouragés à louer Dieu, même pendant la nuit. En élevant nos voix dans la reconnaissance et l'adoration, nous expérimentons une transformation intérieure qui chasse les ténèbres et remplit notre cœur de joie. Nous pouvons nous reposer dans la fidélité et la protection de Dieu.
Son amour inébranlable nous entoure et nous enveloppe, nous donnant une assurance profonde que rien ne peut nous séparer de son étreinte bienveillante. Enfin, nous sommes invités à placer notre confiance en Dieu, notre refuge et notre forteresse. En lui, nous trouvons le calme et la sécurité, sachant qu'il est notre défenseur et notre protecteur. Chers amis, que ces psaumes puissants pour dormir continuent à nous accompagner dans nos nuits, nous apportant la paix et la sécurité qui viennent de Dieu. Puissions-nous nous tourner vers lui avec une foi sincère, sachant qu'il est toujours présent pour répondre à nos prières et veiller sur nous pendant notre sommeil. Que ces psaumes nous rappellent que notre repos physique est une opportunité de renouvellement spirituel, un temps précieux pour nous connecter avec Dieu, trouver la paix dans sa présence et nous réveiller rafraîchis et renouvelés. Au nom de Jésus-Christ, notre source de paix et de repos, Amen. Chers téléspectateurs de la chaîne Les Prières du Bon Chrétien, aujourd'hui, nous nous penchons sur un ensemble de psaumes particulièrement puissants et bénéfiques pour notre bien-être spirituel et physique. Psaumes sont des trésors de sagesse et de réconfort qui nous offrent la possibilité de trouver le repos, la protection et la paix pendant notre sommeil. Le sommeil est un don précieux de Dieu, un temps de repos et de renouvellement pour notre corps et notre esprit. Cependant, nous sommes souvent confrontés à des nuits agitées, troublées par l'anxiété, les soucis et les peurs. C'est là que ces psaumes peuvent intervenir, nous offrant une ressource spirituelle pour apaiser notre esprit et trouver la tranquillité dans la présence de Dieu. Le premier psaume puissant pour dormir nous guide vers une confiance totale en Dieu, nous rappelant que nous pouvons nous reposer en lui en toute sécurité. Nous déposons nos fardeaux et nos inquiétudes entre ses mains aimantes, sachant qu'il veille sur nous pendant notre sommeil. Le deuxième psaume puissant pour dormir nous invite à rechercher la protection divine. Nous nous réfugions sous l'abri du Très-Haut, confiants dans sa présence constante et dans sa capacité à nous garder des dangers et des maux de la nuit. Le troisième psaume puissant pour dormir nous rappelle que même dans les moments de ténèbres, Dieu est notre lumière et notre salut. Nous trouvons le réconfort et la force nécessaires pour affronter les défis de la vie nocturne, car sa présence éclaire notre chemin. Le quatrième psaume puissant pour dormir nous conduit vers une paix profonde et durable. Nous nous abandonnons à la volonté de Dieu, sachant qu'il nous accorde un sommeil paisible et réparateur, loin des agitations du monde. Le cinquième psaume puissant pour dormir nous invite à louer Dieu même pendant la nuit. Nous élevons nos voix dans la reconnaissance et l'adoration, sachant que sa louange chasse les ténèbres et remplit notre cœur de joie. Le sixième psaume puissant pour dormir nous rappelle que Dieu nous entoure de sa fidélité et de sa protection. Nous nous reposons dans son amour inébranlable, sachant que rien ne peut nous séparer de son étreinte bienveillante. Enfin, le septième psaume puissant pour dormir nous encourage à placer notre confiance en Dieu, notre refuge et notre forteresse. Nous trouvons le calme et la sécurité dans sa présence, sachant qu'il est notre défenseur et notre protecteur. Chers amis, que ces psaumes puissants pour dormir nous accompagnent dans nos nuits, nous apportant la paix et la sécurité que seul Dieu peut donner. Puissions-nous nous tourner vers lui avec une foi sincère, sachant qu'il est toujours prêt à répondre à nos prières et à veiller sur nous pendant notre sommeil. Au nom de Jésus-Christ, notre source de paix et de repos, Amen. Au chef des chantres, sur Biche de l'aurore, psaume de David. Mon Dieu, pourquoi m'as-tu abandonné? Et t'éloignes-tu sans me secourir, sans écouter mes plaintes? Mon Dieu, je crie le jour, et tu ne réponds pas. La nuit, et je n'ai point de repos. Pourtant tu es le Saint, tu sièges au milieu des louanges d'Israël. En toi se confiaient nos pères, ils se confiaient, et tu les délivrais. Ils criaient à toi, et ils étaient sauvés,
Il se confiait en toi, et il n'était point confus. Et moi, je suis un ver et non un homme, l'opprobre des hommes et le méprisé du peuple. Tous ceux qui me voient se moquent de moi. Ils ouvrent la bouche, secouent la tête. Recommande-toi à l'Éternel. L'Éternel le sauvera, il le délivrera, puisqu'il l'aime. Oui, tu m'as fait sortir du sein maternel. Tu m'as mis en sûreté sur les mamelles de ma mère. Dès le sein maternel, j'ai été sous ta garde. Dès le ventre de ma mère, tu as été mon Dieu. Ne t'éloigne pas de moi quand la détresse est proche, quand personne ne vient à mon secours. De nombreux taureaux sont autour de moi, des taureaux de Basan m'environnent. Ils ouvrent contre moi leur gueule, semblables au lion qui déchire et rugit. Je suis comme de l'eau qui s'écoule, et tous mes os se séparent. Mon cœur est comme de la cire, il se fond dans mes entrailles. Ma force se dessèche comme l'argile, et ma langue s'attache à mon palais. Tu me réduis à la poussière de la mort, car des chiens m'environnent, une bande de scélérats rôde autour de moi, ils ont percé mes mains et mes pieds. Je pourrais compter tous mes os. Eux, ils observent, ils me regardent. Ils se partagent mes vêtements, ils tirent au sort ma tunique. Et toi, Éternel, ne t'éloigne pas. Toi qui es ma force, viens en hâte à mon secours. Protège mon âme contre le glaive, ma vie contre le pouvoir des chiens. Sauve-moi de la gueule du lion, délivre-moi des cornes du buffle. Je publierai ton nom parmi mes frères, je te célébrerai au milieu de l'assemblée. Vous qui craignez l'Éternel, louez-le. Vous tous, postérité de Jacob, glorifiez-le. Tremblez devant lui, vous tous, postérité d'Israël. Car il n'a ni mépris ni dédain pour les peines du misérable, et il ne lui cache point sa face, mais il l'écoute quand il crie à lui. Tu seras dans la grande assemblée l'objet de mes louanges. J'accomplirai mes vœux en présence de ceux qui te craignent. Les malheureux mangeront et se rassasieront, ceux qui cherchent l'Éternel le célébreront. Que votre cœur vive à toujours. Toutes les extrémités de la terre penseront à l'Éternel et se tourneront vers lui. Toutes les familles des nations se prosterneront devant ta face. Car à l'Éternel appartient le règne, il domine sur les nations. Tous les puissants de la terre mangeront et se prosterneront aussi. Devant lui s'inclineront tous ceux qui descendent dans la poussière, ceux qui ne peuvent conserver leur vie. La postérité le servira. On parlera du Seigneur à la génération future. Quand elle viendra, elle annoncera sa justice. Elle annoncera son œuvre au peuple nouveau-né. Au chef des chantres de David, pour souvenir. Ô Dieu, hâte-toi de me délivrer. Éternel, hâte-toi de me secourir. Qu'ils soient honteux et confus ceux qui en veulent à ma vie. Qu'ils reculent et rougissent ceux qui désirent ma perte. Qu'ils retournent en arrière par l'effet de leur honte, ceux qui disent « Ah, ah !» Que tous ceux qui te cherchent soient dans l'allégresse et se réjouissent en toi. Que ceux qui aiment ton salut disent sans cesse « Exalté soit Dieu !» Moi, je suis pauvre et indigent. Ô Dieu, hâte-toi en ma faveur. Tu es mon aide et mon libérateur. Éternel,
ne tarde pas. Cantique de David. L'Éternel est mon berger. Je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme. Il me conduit dans les sentiers de la justice à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête et ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Au chef des chantres, ne détruis pas, hymne de David. Lorsqu'il se réfugia dans la caverne, poursuivi par Saül. Aie pitié de moi, ô Dieu, aie pitié de moi, car en toi mon âme cherche un refuge. Je cherche un refuge à l'ombre de tes ailes, jusqu'à ce que les calamités soient passées. Je crie au Dieu très haut, au Dieu qui agit en ma faveur. Il m'enverra du ciel le salut, tandis que mon persécuteur se répand en outrage. Pause. Dieu enverra sa bonté et sa fidélité. Mon âme est parmi des lions, je suis couché au milieu de gens qui vomissent la flamme, au milieu d'hommes qui ont pour dents la lance et les flèches, et dont la langue est un glaive tranchant. Élève-toi sur les cieux, ô Dieu, que ta gloire soit sur toute la terre. Ils avaient tendu un filet sous mes pas, mon âme se courbait, ils avaient creusé une fosse devant moi, ils y sont tombés. Pause. Mon cœur est affermi, ô Dieu. Mon cœur est affermi, je chanterai, je ferai retentir mes instruments. Réveille-toi, mon âme. Réveillez-vous, mon luth et ma harpe. Je réveillerai l'aurore. Je te louerai parmi les peuples, Seigneur. Je te chanterai parmi les nations. Car ta bonté atteint jusqu'aux cieux et ta fidélité jusqu'aux nues. Élève-toi sur les cieux, ô Dieu, que ta gloire soit sur toute la terre. Au chef des chantres, sur la flûte, cantique de David. L'insensé dit en son cœur, « Il n'y a point de Dieu. » Ils se sont corrompus. Ils ont commis des iniquités abominables. Il n'en est aucun qui fasse le bien. Dieu, du haut des cieux, regarde les fils de l'homme, pour voir s'il y a quelqu'un qui soit intelligent, qui cherche Dieu. Tous sont égarés, tous sont pervertis. Il n'en est aucun qui fasse le bien, pas même un seul. Ceux qui commettent l'iniquité ont-ils perdu le sens? Ils dévorent mon peuple, ils le prennent pour nourriture, ils n'invoquent point Dieu. Alors ils trembleront d'épouvante, sans qu'il y ait sujet d'épouvante. Dieu dispersera les eaux de ceux qui campent contre toi. Tu les confondras, car Dieu les a rejetés. Oh,
Qui fera partir de Sion la délivrance d'Israël? Quand Dieu ramènera les captifs de son peuple, Jacob sera dans l'allégresse, Israël se réjouira. Au chef des chantres, psaume de David, cantique. Avec confiance, ô Dieu, on te louera dans Sion, et l'on accomplira les vœux qu'on t'a faits. Ô toi, qui écoutes la prière, tous les hommes viendront à toi. Les iniquités m'accablent, tu pardonneras nos transgressions. Heureux celui que tu choisis et que tu admets en ta présence pour qu'il habite dans tes parvis. Nous nous rassasierons du bonheur de ta maison, de la sainteté de ton temple. Dans ta bonté, tu nous exauces par des prodiges, Dieu de notre salut, espoir de toutes les extrémités lointaines de la terre et de la mer. Il a fermi les montagnes par sa force, il est saint de puissance. Il apaise le mugissement des mers, le mugissement de leurs flots et le tumulte des peuples. Ceux qui habitent aux extrémités du monde s'effrayent de tes prodiges. Tu remplis d'allégresse l'Orient et l'Occident. Tu visites la terre et tu lui donnes l'abondance, tu la combles de richesses. Le ruisseau de Dieu est plein d'eau. Tu prépares le blé quand tu la fertilises ainsi. En arrosant ses sillons, en aplanissant ses mottes, tu la détrempes par des pluies, tu bénis son germe. Tu couronnes l'année de tes biens, et tes pas versent l'abondance. Les plaines du désert sont abreuvées, et les collines sont ceintes d'allégresse. Les pâturages se couvrent de brebis, et les vallées se revêtent de froment. Les cris de joie et les chants retentissent. Au chef des chantres, avec instruments à cordes, psaume de David. Quand je crie, réponds-moi, Dieu de ma justice. Quand je suis dans la détresse, sauve-moi. Aie pitié de moi, écoute ma prière. Fils des hommes, jusque à quand ma gloire sera-t-elle outragée? Jusque à quand aimerez-vous la vanité? Chercherez-vous le mensonge? Pause. Sachez que l'Éternel s'est choisi un homme pieux. L'Éternel entend quand je crie à lui. Tremblez et ne péchez point. Parlez en vos cœurs sur votre couche, puis taisez-vous. Pause. Offrez des sacrifices de justice et confiez-vous à l'Éternel. Plusieurs disent, qui nous fera voir le bonheur? Fais lever sur nous la lumière de ta face, ô Éternel. Tu mets dans mon cœur plus de joie qu'ils n'en ont quand abondent leur froment et leur mou. Je me couche et je m'endors en paix, car toi seul, ô Éternel, tu me donnes la sécurité dans ma demeure. Psaume puissant pour dormir, qui nous offre une source d'inspiration et de réconfort dans nos moments de repos nocturne. Alors que nous concluons notre exploration de ces psaumes, permettez-moi de partager avec vous quelques réflexions finales. Ces psaumes nous rappellent que notre relation avec Dieu ne se limite pas aux heures éveillées de la journée, mais s'étend également à nos moments de sommeil. Ils nous offrent des outils spirituels pour apaiser nos esprits, trouver la paix dans sa présence et dormir en toute confiance. Au travers de ces psaumes,
nous découvrons que nous pouvons nous reposer en Dieu en toute sécurité. Nous pouvons lui confier nos fardeaux, nos inquiétudes et nos peurs, sachant qu'il veille sur nous et prend soin de nous pendant notre sommeil. Nous apprenons également que la protection divine est disponible pour nous. Nous pouvons nous réfugier sous l'abri du Très-Haut, confiant dans sa capacité à nous garder des dangers et des maux de la nuit. Sa présence nous entoure de sécurité et de tranquillité. Dans ces psaumes, nous découvrons aussi que Dieu est notre lumière même dans les moments de ténèbres. Sa présence éclaire notre chemin, dissipant nos craintes et nous donnant la force de traverser les nuits les plus sombres. Nous sommes également encouragés à louer Dieu, même pendant la nuit. En élevant nos voix dans la reconnaissance et l'adoration, nous expérimentons une transformation intérieure qui chasse les ténèbres et remplit notre cœur de joie. Nous pouvons nous reposer dans la fidélité et la protection de Dieu. Son amour inébranlable nous entoure et nous enveloppe, nous donnant une assurance profonde que rien ne peut nous séparer de son étreinte bienveillante. Enfin, nous sommes invités à placer notre confiance en Dieu, notre refuge et notre forteresse. En lui, nous trouvons le calme et la sécurité, sachant qu'il est notre défenseur et notre protecteur. Chers amis, que ces psaumes puissants pour dormir continuent à nous accompagner dans nos nuits, nous apportant la paix et la sécurité qui viennent de Dieu. Puissions-nous nous tourner vers lui avec une foi sincère, sachant qu'il est toujours présent pour répondre à nos prières et veiller sur nous pendant notre sommeil. Que ces psaumes nous rappellent que notre repos physique est une opportunité de renouvellement spirituel, un temps précieux pour nous connecter avec Dieu, trouver la paix dans sa présence et nous réveiller rafraîchis et renouvelés. Au nom de Jésus-Christ, notre source de paix et de repos, Amen. Chers téléspectateurs de la chaîne Les Prières du Bon Chrétien, aujourd'hui, nous nous penchons sur un ensemble de psaumes particulièrement puissants et bénéfiques pour notre bien-être spirituel et physique. Psaumes sont des trésors de sagesse et de réconfort qui nous offrent la possibilité de trouver le repos, la protection et la paix pendant notre sommeil. Le sommeil est un don précieux de Dieu, un temps de repos et de renouvellement pour notre corps et notre esprit. Cependant, nous sommes souvent confrontés à des nuits agitées, troublées par l'anxiété, les soucis et les peurs. C'est là que ces psaumes peuvent intervenir, nous offrant une ressource spirituelle pour apaiser notre esprit et trouver la tranquillité dans la présence de Dieu. Le premier psaume puissant pour dormir nous guide vers une confiance totale en Dieu, nous rappelant que nous pouvons nous reposer en lui en toute sécurité. Nous déposons nos fardeaux et nos inquiétudes entre ses mains aimantes, sachant qu'il veille sur nous pendant notre sommeil. Le deuxième psaume puissant pour dormir nous invite à rechercher la protection divine. Nous nous réfugions sous l'abri du Très-Haut, confiant dans sa présence constante et dans sa capacité à nous garder des dangers et des maux de la nuit. Le troisième psaume puissant pour dormir nous rappelle que même dans les moments de ténèbres, Dieu est notre lumière et notre salut. Nous trouvons le réconfort et la force nécessaires pour affronter les défis de la vie nocturne, car sa présence éclaire notre chemin. Le quatrième psaume puissant pour dormir nous conduit vers une paix profonde et durable. Nous nous abandonnons à la volonté de Dieu, sachant qu'il nous accorde un sommeil paisible et réparateur, loin des agitations du monde. Le cinquième psaume puissant pour dormir nous invite à louer Dieu même pendant la nuit. Nous élevons nos voix dans la reconnaissance et l'adoration, sachant que sa louange chasse les ténèbres et remplit notre cœur de joie. Le sixième psaume puissant pour dormir nous rappelle que Dieu nous entoure de sa fidélité et de sa protection. Nous nous reposons dans son amour inébranlable, sachant que rien ne peut nous séparer de son étreinte bienveillante. Enfin, le septième psaume puissant pour dormir nous encourage à placer notre confiance en Dieu, notre refuge et notre forteresse. Nous trouvons le calme et la sécurité dans sa présence, sachant qu'il est notre défenseur et notre protecteur. Chers amis, que ces psaumes puissants pour dormir nous accompagnent dans nos nuits, nous apportant la paix et la sécurité que seul Dieu peut donner. Puissions-nous nous tourner vers lui avec une foi sincère,
sachant qu'il est toujours prêt à répondre à nos prières et à veiller sur nous pendant notre sommeil. Au nom de Jésus-Christ, notre source de paix et de repos, Amen. Au chef des chantres, sur Biche de l'aurore, psaume de David. Mon Dieu, pourquoi m'as-tu abandonné? Et t'éloignes-tu sans me secourir, sans écouter mes plaintes? Mon Dieu, je crie le jour et tu ne réponds pas, la nuit et je n'ai point de repos. Pourtant tu es le Saint, tu sièges au milieu des louanges d'Israël. En toi se confiaient nos pères, ils se confiaient, et tu les délivrais. Ils criaient à toi, et ils étaient sauvés. Ils se confiaient en toi, et ils n'étaient point confus. Et moi, je suis un ver et non un homme, l'opprobre des hommes et le méprisé du peuple. Tous ceux qui me voient se moquent de moi. Ils ouvrent la bouche, secouent la tête. Recommande-toi à l'Éternel. L'Éternel le sauvera, il le délivrera, puisqu'il l'aime. Oui, tu m'as fait sortir du sein maternel. Tu m'as mis en sûreté sur les mamelles de ma mère. Dès le sein maternel, j'ai été sous ta garde. Dès le ventre de ma mère, tu as été mon Dieu. Ne t'éloigne pas de moi quand la détresse est proche, quand personne ne vient à mon secours. De nombreux taureaux sont autour de moi, des taureaux de Basan m'environnent. Ils ouvrent contre moi leur gueule, semblables au lion qui déchire et rugit. Je suis comme de l'eau qui s'écoule, et tous mes os se séparent. Mon cœur est comme de la cire, il se fond dans mes entrailles. Ma force se dessèche comme l'argile, et ma langue s'attache à mon palais. Tu me réduis à la poussière de la mort, car des chiens m'environnent, une bande de scélérats rôde autour de moi, ils ont percé mes mains et mes pieds. Je pourrais compter tous mes os. Eux, ils observent. Ils me regardent. Ils se partagent mes vêtements, ils tirent au sort ma tunique. Et toi, Éternel, ne t'éloigne pas. Toi qui es ma force, viens en hâte à mon secours. Protège mon âme contre le glaive, ma vie contre le pouvoir des chiens. Sauve-moi de la gueule du lion, délivre-moi des cornes du buffle. Je publierai ton nom parmi mes frères, je te célébrerai au milieu de l'assemblée. Vous qui craignez l'Éternel, louez-le. Vous tous, postérité de Jacob, glorifiez-le. Tremblez devant lui, vous tous, postérité d'Israël. Car il n'a ni mépris ni dédain pour les peines du misérable, et il ne lui cache point sa face, mais il l'écoute quand il crie à lui. Tu seras dans la grande assemblée l'objet de mes louanges. J'accomplirai mes vœux en présence de ceux qui te craignent. Les malheureux mangeront et se rassasieront, ceux qui cherchent l'Éternel le célébreront. Que votre cœur vive à toujours. Toutes les extrémités de la terre penseront à l'Éternel et se tourneront vers lui. Toutes les familles des nations se prosterneront devant ta face. Car à l'Éternel appartient le règne, il domine sur les nations. Tous les puissants de la terre mangeront et se prosterneront aussi. Devant lui s'inclineront tous ceux qui descendent dans la poussière, ceux qui ne peuvent conserver leur vie. La postérité le servira. On parlera du Seigneur à la génération future. Quand elle viendra, elle annoncera sa justice. Elle annoncera son œuvre au peuple nouveau-né.
Au chef des chantres de David. Pour souvenir. Ô Dieu, hâte-toi de me délivrer. Éternel, hâte-toi de me secourir. Qu'ils soient honteux et confus ceux qui en veulent à ma vie. Qu'ils reculent et rougissent ceux qui désirent ma perte. Qu'ils retournent en arrière par l'effet de leur honte ceux qui disent « Ah, ah !» Que tous ceux qui te cherchent soient dans l'allégresse et se réjouissent en toi. Que ceux qui aiment ton salut disent sans cesse « Exalté soit Dieu !» Moi, je suis pauvre et indigent. Ô Dieu, hâte-toi en ma faveur. Tu es mon aide et mon libérateur. Éternel, ne tarde pas. Cantique de David. L'Éternel est mon berger. Je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme. Il me conduit dans les sentiers de la justice à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête et ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Au chef des chantres, ne détruis pas, hymne de David. Lorsqu'il se réfugia dans la caverne, poursuivi par Saül. Aie pitié de moi, ô Dieu, aie pitié de moi. Car en toi mon âme cherche un refuge. Je cherche un refuge à l'ombre de tes ailes, jusqu'à ce que les calamités soient passées. Je crie au Dieu très haut, au Dieu qui agit en ma faveur. Il m'enverra du ciel le salut, tandis que mon persécuteur se répand en outrage. Pause. Dieu enverra sa bonté et sa fidélité. Mon âme est parmi des lions. Je suis couché au milieu de gens qui vomissent la flamme, au milieu d'hommes qui ont pour dents la lance et les flèches, et dont la langue est un glaive tranchant. Élève-toi sur les cieux, ô Dieu, que ta gloire soit sur toute la terre. Ils avaient tendu un filet sous mes pas, mon âme se courbait, ils avaient creusé une fosse devant moi, ils y sont tombés. Pause. Mon cœur est affermi, ô Dieu. Mon cœur est affermi. Je chanterai, je ferai retentir mes instruments. Réveille-toi, mon âme. Réveillez-vous, mon luth et ma harpe. Je réveillerai l'aurore. Je te louerai parmi les peuples, Seigneur. Je te chanterai parmi les nations. Car ta bonté atteint jusqu'aux cieux et ta fidélité jusqu'aux nues. Élève-toi sur les cieux, ô Dieu, que ta gloire soit sur toute la terre. Au chef des chantres, sur la flûte, cantique de David. L'insensé dit en son cœur, « Il n'y a point de Dieu. »
Ils se sont corrompus. Ils ont commis des iniquités abominables. Il n'en est aucun qui fasse le bien. Dieu, du haut des cieux, regarde les fils de l'homme, pour voir s'il y a quelqu'un qui soit intelligent, qui cherche Dieu. Tous sont égarés, tous sont pervertis. Il n'en est aucun qui fasse le bien, pas même un seul. Ceux qui commettent l'iniquité ont-ils perdu le sens? Ils dévorent mon peuple, ils le prennent pour nourriture, ils n'invoquent point Dieu. Alors ils trembleront d'épouvante, sans qu'il y ait sujet d'épouvante. Dieu dispersera les eaux de ceux qui campent contre toi. Tu les confondras, car Dieu les a rejetés. Oh, qui fera partir de Sion la délivrance d'Israël? Quand Dieu ramènera les captifs de son peuple, Jacob sera dans l'allégresse, Israël se réjouira. Au chef des chantres, psaume de David, cantique. Avec confiance, ô Dieu, on te louera dans Sion, et l'on accomplira les vœux qu'on t'a faits. Ô toi, qui écoutes la prière, tous les hommes viendront à toi. Les iniquités m'accablent, tu pardonneras nos transgressions. Heureux celui que tu choisis et que tu admets en ta présence, pour qu'il habite dans tes parvis. Nous nous rassasierons du bonheur de ta maison, de la sainteté de ton temple. Dans ta bonté, tu nous exauces par des prodiges, Dieu de notre salut, espoir de toutes les extrémités lointaines de la terre et de la mer. Il a fermi les montagnes par sa force, il est saint de puissance. Il apaise le mugissement des mers, le mugissement de leurs flots et le tumulte des peuples. Ceux qui habitent aux extrémités du monde s'effrayent de tes prodiges. Tu remplis d'allégresse l'Orient et l'Occident. Tu visites la terre et tu lui donnes l'abondance, tu la combles de richesses. Le ruisseau de Dieu est plein d'eau. Tu prépares le blé quand tu la fertilises ainsi. En arrosant ses sillons, en aplanissant ses mottes, tu la détrempes par des pluies, tu bénis son germe. Tu couronnes l'année de tes biens, et tes pas versent l'abondance. Les plaines du désert sont abreuvées, et les collines sont ceintes d'allégresse. Les pâturages se couvrent de brebis, et les vallées se revêtent de froment. Les cris de joie et les chants retentissent. Au chef des chantres, avec instruments à cordes, psaume de David. Quand je crie, réponds-moi, Dieu de ma justice. Quand je suis dans la détresse, sauve-moi. Aie pitié de moi, écoute ma prière. Fils des hommes, jusque à quand ma gloire sera-t-elle outragée? Jusque à quand aimerez-vous la vanité? Chercherez-vous le mensonge? Pause. Sachez que l'Éternel s'est choisi un homme pieux. L'Éternel entend quand je crie à lui. Tremblez et ne péchez point. Parlez en vos cœurs sur votre couche, puis taisez-vous. Pause. Offrez des sacrifices de justice et confiez-vous à l'Éternel. Plusieurs disent, qui nous fera voir le bonheur? Fais lever sur nous la lumière de ta face, ô Éternel.
Tu mets dans mon cœur plus de joie qu'ils n'en ont quand abondent leur froment et leur mou. Je me couche et je m'endors en paix, car toi seul, ô Éternel, tu me donnes la sécurité dans ma demeure. Psaume puissant pour dormir, qui nous offre une source d'inspiration et de réconfort dans nos moments de repos nocturne. Alors que nous concluons notre exploration de ces psaumes, permettez-moi de partager avec vous quelques réflexions finales. Ces psaumes nous rappellent que notre relation avec Dieu ne se limite pas aux heures éveillées de la journée, mais s'étend également à nos moments de sommeil. Ils nous offrent des outils spirituels pour apaiser nos esprits, trouver la paix dans sa présence et dormir en toute confiance. Au travers de ces psaumes, nous découvrons que nous pouvons nous reposer en Dieu en toute sécurité. Nous pouvons lui confier nos fardeaux, nos inquiétudes et nos peurs, sachant qu'il veille sur nous et prend soin de nous pendant notre sommeil. Nous apprenons également que la protection divine est disponible pour nous. Nous pouvons nous réfugier sous l'abri du Très-Haut, confiant dans sa capacité à nous garder des dangers et des maux de la nuit. Sa présence nous entoure de sécurité et de tranquillité. Dans ces psaumes, nous découvrons aussi que Dieu est notre lumière même dans les moments de ténèbres. Sa présence éclaire notre chemin, dissipant nos craintes et nous donnant la force de traverser les nuits les plus sombres. Nous sommes également encouragés à louer Dieu, même pendant la nuit. En élevant nos voix dans la reconnaissance et l'adoration, nous expérimentons une transformation intérieure qui chasse les ténèbres et remplit notre cœur de joie. Nous pouvons nous reposer dans la fidélité et la protection de Dieu. Son amour inébranlable nous entoure et nous enveloppe, nous donnant une assurance profonde que rien ne peut nous séparer de son étreinte bienveillante. Enfin, nous sommes invités à placer notre confiance en Dieu, notre refuge et notre forteresse. En lui, nous trouvons le calme et la sécurité, sachant qu'il est notre défenseur et notre protecteur. Chers amis, que ces psaumes puissants pour dormir continuent à nous accompagner dans nos nuits, nous apportant la paix et la sécurité qui viennent de Dieu. Puissions-nous nous tourner vers lui avec une foi sincère, sachant qu'il est toujours présent pour répondre à nos prières et veiller sur nous pendant notre sommeil. Que ces psaumes nous rappellent que notre repos physique est une opportunité de renouvellement spirituel, un temps précieux pour nous connecter avec Dieu, trouver la paix dans sa présence et nous réveiller rafraîchis et renouvelés. Au nom de Jésus-Christ, notre source de paix et de repos, Amen. Chers téléspectateurs de la chaîne Les Prières du Bon Chrétien, aujourd'hui, nous nous penchons sur un ensemble de psaumes particulièrement puissants et bénéfiques pour notre bien-être spirituel et physique. Psaumes sont des trésors de sagesse et de réconfort qui nous offrent la possibilité de trouver le repos, la protection et la paix pendant notre sommeil. Le sommeil est un don précieux de Dieu, un temps de repos et de renouvellement pour notre corps et notre esprit. Cependant, nous sommes souvent confrontés à des nuits agitées, troublées par l'anxiété, les soucis et les peurs. C'est là que ces psaumes peuvent intervenir, nous offrant une ressource spirituelle pour apaiser notre esprit et trouver la tranquillité dans la présence de Dieu. Le premier psaume puissant pour dormir nous guide vers une confiance totale en Dieu, nous rappelant que nous pouvons nous reposer en lui en toute sécurité. Nous déposons nos fardeaux et nos inquiétudes entre ses mains aimantes, sachant qu'il veille sur nous pendant notre sommeil. Le deuxième psaume puissant pour dormir nous invite à rechercher la protection divine. Nous nous réfugions sous l'abri du Très-Haut, confiant dans sa présence constante et dans sa capacité à nous garder des dangers et des maux de la nuit. Le troisième psaume puissant pour dormir nous rappelle que même dans les moments de ténèbres, Dieu est notre lumière et notre salut. Nous trouvons le réconfort et la force nécessaires pour affronter les défis de la vie nocturne, car sa présence éclaire notre chemin. Le quatrième psaume puissant pour dormir nous conduit vers une paix profonde et durable. Nous nous abandonnons à la volonté de Dieu, sachant qu'il nous accorde un sommeil paisible et réparateur, loin des agitations du monde.
Le 5e psaume puissant pour dormir nous invite à louer Dieu même pendant la nuit. Nous élevons nos voix dans la reconnaissance et l'adoration, sachant que sa louange chasse les ténèbres et remplit notre cœur de joie. Le 6e psaume puissant pour dormir nous rappelle que Dieu nous entoure de sa fidélité et de sa protection. Nous nous reposons dans son amour inébranlable, sachant que rien ne peut nous séparer de son étreinte bienveillante. Enfin, le 7e psaume puissant pour dormir nous encourage à placer notre confiance en Dieu, notre refuge et notre forteresse. Nous trouvons le calme et la sécurité dans sa présence, sachant qu'il est notre défenseur et notre protecteur. Chers amis, que ces psaumes puissants pour dormir nous accompagnent dans nos nuits, nous apportant la paix et la sécurité que seul Dieu peut donner. Puissions-nous nous tourner vers lui avec une foi sincère, sachant qu'il est toujours prêt à répondre à nos prières et à veiller sur nous pendant notre sommeil. Au nom de Jésus-Christ, notre source de paix et de repos, Amen. Au chef des chantres, sur Biche de l'aurore, psaume de David. Mon Dieu, pourquoi m'as-tu abandonné? Et t'éloignes-tu sans me secourir, sans écouter mes plaintes? Mon Dieu, je crie le jour, et tu ne réponds pas, la nuit, et je n'ai point de repos. Pourtant tu es le Saint, tu sièges au milieu des louanges d'Israël. En toi se confiaient nos pères, ils se confiaient, et tu les délivrais. Ils criaient à toi, et ils étaient sauvés. Ils se confiaient en toi, et ils n'étaient point confus. Et moi, je suis un ver et non un homme, l'opprobre des hommes et le méprisé du peuple. Tous ceux qui me voient se moquent de moi. Ils ouvrent la bouche, secouent la tête. Recommande-toi à l'Éternel. L'Éternel le sauvera, il le délivrera, puisqu'il l'aime. Oui, tu m'as fait sortir du sein maternel. Tu m'as mis en sûreté sur les mamelles de ma mère. Dès le sein maternel, j'ai été sous ta garde. Dès le ventre de ma mère, tu as été mon Dieu. Ne t'éloigne pas de moi quand la détresse est proche, quand personne ne vient à mon secours. De nombreux taureaux sont autour de moi, des taureaux de Basan m'environnent. Ils ouvrent contre moi leur gueule, semblables au lion qui déchire et rugit. Je suis comme de l'eau qui s'écoule, et tous mes os se séparent. Mon cœur est comme de la cire, il se fond dans mes entrailles. Ma force se dessèche comme l'argile, et ma langue s'attache à mon palais. Tu me réduis à la poussière de la mort, car des chiens m'environnent, une bande de scélérats rôde autour de moi, ils ont percé mes mains et mes pieds. Je pourrais compter tous mes os. Eux, ils observent, ils me regardent. Ils se partagent mes vêtements, ils tirent au sort ma tunique. Et toi, Éternel, ne t'éloigne pas. Toi qui es ma force, viens en hâte à mon secours. Protège mon âme contre le glaive, ma vie contre le pouvoir des chiens. Sauve-moi de la gueule du lion, délivre-moi des cornes du buffle. Je publierai ton nom parmi mes frères, je te célébrerai au milieu de l'assemblée. Vous qui craignez l'Éternel, louez-le. Vous tous, postérité de Jacob, glorifiez-le. Tremblez devant lui, vous tous, postérité d'Israël. Car il n'a ni mépris ni dédain pour les peines du misérable, et il ne lui cache point sa face, mais il l'écoute quand il crie à lui. Tu seras dans la grande assemblée l'objet de mes louanges.
j'accomplirai mes vœux en présence de ceux qui te craignent. Les malheureux mangeront et se rassasieront, ceux qui cherchent l'Éternel le célébreront. Que votre cœur vive à toujours. Toutes les extrémités de la terre penseront à l'Éternel et se tourneront vers lui. Toutes les familles des nations se prosterneront devant ta face. Car à l'Éternel appartient le règne, il domine sur les nations. Tous les puissants de la terre mangeront et se prosterneront aussi. Devant lui s'inclineront tous ceux qui descendent dans la poussière, ceux qui ne peuvent conserver leur vie. La postérité le servira. On parlera du Seigneur à la génération future. Quand elle viendra, elle annoncera sa justice. Elle annoncera son œuvre au peuple nouveau-né. Au chef des chantres, de David, pour souvenir. Ô Dieu, hâte-toi de me délivrer. Éternel, hâte-toi de me secourir. Qu'ils soient honteux et confus ceux qui en veulent à ma vie. Qu'ils reculent et rougissent ceux qui désirent ma perte. Qu'ils retournent en arrière par l'effet de leur honte ceux qui disent « Ah, ah !» Que tous ceux qui te cherchent soient dans l'allégresse et se réjouissent en toi. Que ceux qui aiment ton salut disent sans cesse « Exalté soit Dieu !» Moi, je suis pauvre et indigent. Ô Dieu, hâte-toi en ma faveur. Tu es mon aide et mon libérateur. Éternel, ne tarde pas. Cantique de David. L'Éternel est mon berger. Je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme. Il me conduit dans les sentiers de la justice à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête et ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Au chef des chantres, ne détruis pas, hymne de David. Lorsqu'il se réfugia dans la caverne, poursuivi par Saül. Aie pitié de moi, ô Dieu, aie pitié de moi. Car en toi mon âme cherche un refuge. Je cherche un refuge à l'ombre de tes ailes, jusqu'à ce que les calamités soient passées. Je crie au Dieu très haut, au Dieu qui agit en ma faveur. Il m'enverra du ciel le salut, tandis que mon persécuteur se répand en outrage. Pause. Dieu enverra sa bonté et sa fidélité. Mon âme est parmi des lions. Je suis couché au milieu de gens qui vomissent la flamme, au milieu d'hommes qui ont pour dents la lance et les flèches, et dont la langue est un glaive tranchant. Élève-toi sur les cieux, ô Dieu, que ta gloire soit sur toute la terre. Ils avaient tendu un filet sous mes pas, mon âme se courbait, ils avaient creusé une fosse devant moi, ils y sont tombés.
Pause. Mon cœur est affermi, ô Dieu. Mon cœur est affermi. Je chanterai, je ferai retentir mes instruments. Réveille-toi, mon âme. Réveillez-vous, mon luth et ma harpe. Je réveillerai l'aurore. Je te louerai parmi les peuples, Seigneur. Je te chanterai parmi les nations. Car ta bonté atteint jusqu'aux cieux et ta fidélité jusqu'aux nues. Élève-toi sur les cieux, ô Dieu, que ta gloire soit sur toute la terre. Au chef des chantres, sur la flûte, cantique de David. L'insensé dit en son cœur, il n'y a point de Dieu. Ils se sont corrompus. Ils ont commis des iniquités abominables. Il n'en est aucun qui fasse le bien. Dieu, du haut des cieux, regarde les fils de l'homme, pour voir s'il y a quelqu'un qui soit intelligent, qui cherche Dieu. Tous sont égarés, tous sont pervertis. Il n'en est aucun qui fasse le bien, pas même un seul. Ceux qui commettent l'iniquité ont-ils perdu le sens? Ils dévorent mon peuple, ils le prennent pour nourriture, ils n'invoquent point Dieu. Alors ils trembleront d'épouvante, sans qu'il y ait sujet d'épouvante. Dieu dispersera les eaux de ceux qui campent contre toi. Tu les confondras, car Dieu les a rejetés. Oh, qui fera partir de Sion la délivrance d'Israël? Quand Dieu ramènera les captifs de son peuple, Jacob sera dans l'allégresse, Israël se réjouira. Au chef des chantres, psaume de David, cantique. Avec confiance, ô Dieu, on te louera dans Sion, et l'on accomplira les vœux qu'on t'a faits. Ô toi, qui écoutes la prière, tous les hommes viendront à toi. Les iniquités m'accablent, tu pardonneras nos transgressions. Heureux celui que tu choisis et que tu admets en ta présence pour qu'il habite dans tes parvis. Nous nous rassasierons du bonheur de ta maison, de la sainteté de ton temple. Dans ta bonté, tu nous exauces par des prodiges, Dieu de notre salut, espoir de toutes les extrémités lointaines de la terre et de la mer. Il a fermi les montagnes par sa force, il est saint de puissance. Il apaise le mugissement des mers, le mugissement de leurs flots et le tumulte des peuples. Ceux qui habitent aux extrémités du monde s'effrayent de tes prodiges. Tu remplis d'allégresse l'Orient et l'Occident. Tu visites la terre et tu lui donnes l'abondance, tu la combles de richesses. Le ruisseau de Dieu est plein d'eau. Tu prépares le blé quand tu la fertilises ainsi. En arrosant ses sillons, en aplanissant ses mottes, tu la détrempes par des pluies, tu bénis son germe. Tu couronnes l'année de tes biens, et tes pas versent l'abondance. Les plaines du désert sont abreuvées, et les collines sont ceintes d'allégresse. Les pâturages se couvrent de brebis, et les vallées se revêtent de froment. Les cris de joie et les chants retentissent. Au chef des chantres, avec instruments à cordes, psaume de David. Quand je crie,
Réponds-moi, Dieu de ma justice. Quand je suis dans la détresse, sauve-moi. Aie pitié de moi. Écoute ma prière. Fils des hommes, jusque à quand ma gloire sera-t-elle outragée? Jusque à quand aimerez-vous la vanité? Chercherez-vous les mensonges? Pause. Sachez que l'Éternel s'est choisi un homme pieux. L'Éternel entend quand je crie à lui. Tremblez et ne péchez point. Parlez en vos cœurs sur votre couche, puis taisez-vous. Pause. Offrez des sacrifices de justice et confiez-vous à l'Éternel. Plusieurs disent, qui nous fera voir le bonheur? Fais lever sur nous la lumière de ta face, ô Éternel. Tu mets dans mon cœur plus de joie qu'ils n'en ont quand abondent leur froment et leur mou. Je me couche et je m'endors en paix, car toi seul, ô Éternel, tu me donnes la sécurité dans ma demeure. Psaume puissant pour dormir, qui nous offre une source d'inspiration et de réconfort dans nos moments de repos nocturnes. Alors que nous concluons notre exploration de ces psaumes, permettez-moi de partager avec vous quelques réflexions finales. Ces psaumes nous rappellent que notre relation avec Dieu ne se limite pas aux heures éveillées de la journée, mais s'étend également à nos moments de sommeil. Ils nous offrent des outils spirituels pour apaiser nos esprits, trouver la paix dans sa présence et dormir en toute confiance. Au travers de ces psaumes, nous découvrons que nous pouvons nous reposer en Dieu en toute sécurité. Nous pouvons lui confier nos fardeaux, nos inquiétudes et nos peurs, sachant qu'il veille sur nous et prend soin de nous pendant notre sommeil. Nous apprenons également que la protection divine est disponible pour nous. Nous pouvons nous réfugier sous l'abri du Très-Haut, confiant dans sa capacité à nous garder des dangers et des maux de la nuit. Sa présence nous entoure de sécurité et de tranquillité. Dans ces psaumes, nous découvrons aussi que Dieu est notre lumière même dans les moments de ténèbres. Sa présence éclaire notre chemin, dissipant nos craintes et nous donnant la force de traverser les nuits les plus sombres. Nous sommes également encouragés à louer Dieu, même pendant la nuit. En élevant nos voix dans la reconnaissance et l'adoration, nous expérimentons une transformation intérieure qui chasse les ténèbres et remplit notre cœur de joie. Nous pouvons nous reposer dans la fidélité et la protection de Dieu. Son amour inébranlable nous entoure et nous enveloppe, nous donnant une assurance profonde que rien ne peut nous séparer de son étreinte bienveillante. Enfin, nous sommes invités à placer notre confiance en Dieu, notre refuge et notre forteresse. En lui, nous trouvons le calme et la sécurité, sachant qu'il est notre défenseur et notre protecteur. Chers amis, que ces psaumes puissants pour dormir continuent à nous accompagner dans nos nuits, nous apportant la paix et la sécurité qui viennent de Dieu. Puissions-nous nous tourner vers lui avec une foi sincère, sachant qu'il est toujours présent pour répondre à nos prières et veiller sur nous pendant notre sommeil. Que ces psaumes nous rappellent que notre repos physique est une opportunité de renouvellement spirituel, un temps précieux pour nous connecter avec Dieu, trouver la paix dans sa présence et nous réveiller rafraîchis et renouvelés. Au nom de Jésus-Christ, notre source de paix et de repos, Amen.